við, og með okkur á ég við okkur öll, allar manneskjur, allt fólk. Við búum í rosalega klikkuðum, skrýtnum heimi. Þá er ég ekki endilega við það að mannkynið allt sé rosalega skrýtið og klikkað, þótt að vissulega það sé líka tilfellið. Já, við að heimurinn sem við búum í, jörðin sem við byggjum og eðlisfræði lögmálin sem stjórna því hvernig hlutinni virka eru galin, eru stjörnugalin. Og því betur sem maður fer ofan í einhver svona grundvallaratriði í vísindum, maður fer alveg niður í kjarnan, þá hætta reglunar að make sense. Þær verða vægast sagt skrýtnar. Ég hugsa að flest fólk sé ekkert voðalega mikið að velta því fyrir sér dagstaglega nákvæmlega hversu klikkaðar basic reglunar eru, en mér þykir alltaf vænt að fá að tala við fólk sem að hefur kynnt sér það aðeins. Og það þarf ekkert endilega að kynna sér það mikið, bara nógu mikið til að vita að reglunar eru snældu galnar. Vegna þess að í því felst mjög mikilvægur punktur. Heimurinn er ekki gerður til þess að við skiljum hann. Við vorum ekki sett hér á jörðina, hvort sem það var að þróun eða einhverju öðru sem að fólk gæti trúað á, til þess að skilja heiminn eins og hann er. Og þetta er mjög mikilvægur punktur, en hann setur okkur í mjög kjánalega stöðu, hálfvandræðalega reyndar út frá vísindalegu sjónarmiði. En það er jú þess vegna sem að vísindalega aðferð er best. Það er vegna þess að hún setur okkur í hlutverk áhorfandans en ekki hönnuðarins. Við ákveðum ekki hvernig reglurnar séu. Við getum reynt okkar besta til að skilja þær og nýta þær til þess að gera eitthvað nýtt, búa til betri eldflaugar eða fljótvirkara internet eða hvað eina, en við ráðum því ekki hvernig þær virka. Það er önnur mjög mikilvæg afleiðing af því átt að sjá því að heimurinn sé skrýtinn, og hann er sá að við þurfum að vera viðbúin því að lesa eitthvað eða reyna að skilja eitthvað eða reyna að trúa einhverju sem í fyrstu og jafnvel mjög lengi virðist vera bull, virðist vera þvæla. Og ég segi stundum um skammtafræðina og skrýtnu lögmálin þar. Þau verða ekkert mikið skrýtnari heldur en þau sem finnast þar. Þetta sé allt saman helber þvættingur. En vandinn er sá að hann virkar. Hann virkar til þess að búa til tölvur. Hann virkar til þess að búa til neonljós og síma og hreyfiskynjara og myndavélar, digital myndavélar í það minnsta, stafrænar. Og basically allt svona sem að manni finnst vera hálf galdralegt við nútíma tækni, allt sem að maður myndi senda kannski 200 ára aftur í tíman og fólk myndi raunverulega trúa að væru galdrar, mest af þessu er tilkomið vegna þess að við skiljum núna eða getum allavega formgert og leikið okkur með og notað lögmál sem eru algjörlega patently fáránleg. Algjörlega fáránleg. Og ég vísa bara á interneti góða ef fólk trúi mér ekki með það, fletti bara upp skammtafræði eða á ensku quantum mechanics eða quantum physics. Það er enda rosa mikið að bulli í kringum það líka, eðlilega vegna þess að þegar eitthvað er erfitt að skilja þá er auðvelt að bulla í kringum það og fullt af fólki hikar ekki við að nýta tækifæri til að bulla hvenær sem það vil, hvenær sem það getur. En þá förum við yfir í hitt sem er líka svo mikilvægt, sem er það að ef við ætlum að fara að skilja hluti eins og þau raunverulega eru, þá þurfum við að geta skilið bull. Við þurfum að geta skilið eitthvað sem er kjaftæði, sem er rangt. Við þurfum að sjá hvað meikar ekki sens og við þurfum að sjá hvað getur meika sens, jafnvel þótt að það virðist ekki í fyrstu sinn meika sens. Ég vona að það meiki sens. Nú aftur yfir í stjórnmálin. Mér finnst þetta vera mjög mikilvægur punktur í pólitíkinni í dag. Ég á það til að hlusta á útvarpsrás sem heitir Útvarp Saga.
sem er kannski ekki alveg hefðbundin fjölmiðl í þeim skilningi að þau eru ekki með fréttir en þau eru með mikið af svona talþáttum og þau tala mikið bæði fólki sem að rekur stöðina og síðan fólk sem hringir inn og talar við þáttastjórnendur og á mörgu leyti svona ágætt að hafa svona útvarpsrás en það sem ég hef tekið eftir við að hlusta á hana er að það er óbúslega mikið af fullyrðingum sem að einhvern veginn virðast ekki alveg gera ráð fyrir þessu að heimurinn er ekki alveg svona einfaldur hlutinir er ekki svona augljóslega eins og þeir líti út fyrir að vera hlutir er aðeins flóknari reglunar eru skrýtnari heldur en svo að það sé að setja þetta upp í þetta einfalda form sem ég sé svo oft á þeirri útvarpsrás og reyndar víðar í umræðinni sem er svona stundum kölluð popúlísk en vel á minnst ég var að hlusta útvarpssögu daginn og ég fór inn ég stilti inn á rásina í miðjan þátt þannig að ég veit ekki alveg hverju voru að tala þarna en þau voru að tala globalisma og þetta er hugtak sem ég hafði á þeim tíma aldrei flett upp og átti mig ekki alveg hvað átt að þýða en þau voru að tala það að þessi og hinn væri globalisti og Rauði krossinn væri núna orðnir globalistar þóttir hafi ekki verið það í gamla daga og því líkt og eftir að hafa, og svo hlustaði ég aðeins inn og ég fór átt að maður því, já, ok, þau eru að tala fólk sem að aðhyllist frjálsviðskipti, frjálsarferðir, svona basically, frá mínu sjónarmiði, frelsi almennt. Það er víst globalistar. Allavega fekk ég það mjög sterkt á tilfinninguna að ég ætti að vera einn af þessum svo kölluðu globalistum án þess þó að hafa nokkuð tímann kallað mig slíkan og vita ekkert hvað ég að fylgja því. Þannig ég flettið upp á internetinu góða, hvað globalismi væri og þetta er víst hugtak sem er notað í stjórnmálafræði en er einnig notuð af svo kölluðum popúlískum hópum eða popúlískum ungum samfélagsins sem er annað hugtak sem ég á pínu erfitt með og meira það síðar en þegar ég fór að velta þess fyrir mér þessu með globalisma sko, já, ég fæ ekki betur séð en að ég að vera globalisti ég meina, mér finnst frelsið gott frelsið er gott, það er eitt af því mikilvægasta í heiminum það er alveg uppi með því að lifa af, finnst mér. Ég meina, frelsi mitt og hvort ég lifi af sjálfur, það er alveg svipum stað, sko, svona í mikilvægi fyrir mér. Ég er ekkert viss að ég myndi vilja lifa ófrjáls. Ég er ekki viss, kannski. Þessi betur fer ekki þurft að lifa mjög ófrjáls en allavega er það svona, hvað maður að segja, er eiginlega varla í öðru sæti hjá mér. Það er næstum því í fyrsta sæti hjá mér. Það er næstum því á undan lífi. Það er vissulega ekki neðan í öðru sæti. Og það felur í sér ákveðna hluti. Það þýðir að ég vil að fólk geti tala saman milli landamæra frjálst. Ég vil geta átt samtöl við einhvern í Kína ef ég vil. Og mér finnst það ekki bara allt í lagi, mér finnst bara mjög mikilvægt að geta það. Og allt sem stendur í vegi fyrir því finnst mér vera slæmt. Ég býst við að þetta hljóti að vera einhvers konar globalismi. En af hverju að stoppa þar? Mér finnst líka að fólk eiga mega að flytja á milli landa. Nú það er ekki endilega raunhæft að allir megi bara alltaf fara hvert sem þeir vilja. Það er ekki endilega raunhæft vegna þess að stjórnmálakerfin eru misjöfn og aðstæður eru misjöfnar og alls konar þannig. En í prinsipinu finnst mér rosalega skrítið að fólki finnist það gott að hafa landamæri. Þau eru illnauðsyn í eðli sínu. Þau eru svona svolítið eins og ef þú gætir ekki hringt í vinnin í Kína. Eða þú gætir ekki hringt í vinnin í Brasilíu eða hvar sem er. Vegna þess að það væri einhver annar búin ákveða, nei, þú mátt ekki tala við þennan vin þinn þar. Að því bara. Eða til að vernda menninguna eða hvað eina. Nú auðvitað snýst umræðan globalisma kannski í dag fyrst og fremst einmitt ferðafrelsið. Vegna þess að það er jú farenda krísa í Evrópu og víðar og fólk að ferðast mjög mikið núna, kannski ekki vegna þess að það vill það, heldur vegna þess að það þarf þess og svo sýnist hverjum sitt það. En mér finnst rangt að taka ferðafrelsið eins og það sé einhvern veginn í eðli sínu slæmt, uppnefna alla glóbalista sem aðhyllast frelsi yfir höfuð og láta þar við setja. En hérna komum við einmitt inn á það sem við erum að tala áðan. Ég skil þetta ekki alveg. Ég skil ekki alveg hvernig fólki getur fundist þetta. Hvernig getur þér fundist einhverjum þannig úti að maður ekki geta að tala við þann sem hann sýnist?
Hvernig getur þið fundist að maður er ekki að geta ferðast þangað sem manni sýnist? Nema af eitthvað svona praktískum nauðsynja ástæðum sem eru margar og ég get alveg skilið, en þær eru illar nauðsynjar. Heimurinn ætti samt að vera sem frjálsastur, það ekki? Í mínum skilningi, eða mínum takmarkaða skilningi á hugtakinu, þá hlýtur það að vera glóbalismi. Þannig að ég gerði það sem að ég geri stundum þegar ég skil ekki eitthvað. Ég fór að pæla í því, fór að pæla aðeins meira í því og ég held að ég er með svona tilgáttum, svona hugmynd. Ég get ekki talað fyrir þetta fólk sem að hvers orðræðu ég er að gagnrýna, en ég held að þegar þetta ágæta fólk sem að stundum er kallað populistar, mér það síðan eins og ég sagði, þegar það segir glóbalismi, þá er það ekki endilega að tala um alþjóðahyggju eins og ég skil hana, eða frelsi eins og ég skil það, heldur heims yfirráð. Endir þjóðríkisins sem hluta af því markmiði. Að einhvers staðar sé hópur af fólki, lítill hópur, vænti ég, sem vilji taka yfir allan heiminn og á fyrsta skrifið þar sé að samin allan heiminn í einhvers konar eitt land, eitt ríki, væntalega með einum leiðtoga og öllum þeim djas. Og ef ég set málið upp þannig, þá skil ég aðeins betur hvernig einhver gæti verið hræddur við það. Sjálfsagt var ég einhvern tíma hræddur við það sjálfur. En aftur, heimurinn er ekki þetta einfaldur og fólk er ekki svona samtaka. Putin og Trump eru kannski rosa góðir vinir, en almennt þá eru Rússland og Bandaríkin ekki að fara að verða sammála það hvernig að stjórna heiminum. Með öðrum orðum, það er fullt af samkeppni í þeim bransa og það er engin samhugur það hvernig ætti að stjórna öllum heiminum. Það er engin samhugur það. Nú, ef það myndast samhugur það, hvernig myndum við vilja sjá þann samhug? Væntanlega, ef við hérna í hinnu svokallaða vestri, það er að segja í frjálslyndum lýðræðisríkjum eins og þau eru stundum líka kölluð, sem eru reyndar misjafnlega frjálslynd og misjafnlega lýðræðisleg út í það farið, og misjafnlega vestræn út í það farið, að þá myndum við vilja hafa heiminn eins lýðræðislegan og frjálsan og mögulegt er. Ég hygg að það þurfi engin heimsyfirráð til þess að ná þeim markmiðum. Það þarf ekkert eitt stjórnandi yfir öllum heiminum. Við þurfum bara að aðhyllast þau gildi og vilja hafa sem mest frelsi og vilja hafa sem mest lýðræði. Ég fæ ekki betur séð en að það dugi í raun og veru, og að því gefnu að það séu gildin sem séu að spreiðast út allan heim, að þá sé það gott. En það er ekki heimsyfirráð. Það er bara sigur ákveðna góðra gilda. Nú, aðeins yfir í hitt hugtæki sem er populismi, sem er annað hugtæk sem ég hef alltaf átt pínu erfitt með. Ég hugsi ég var oft kallað sjálfur með populista einhvern tímann í gamla daga, svona áður en umræðan hann varð svona mikil og þessir hópar sem að nú til dags eru kallaðir populistar voru farnir að vera kallaðir slíkir. Vegna þess að á einn hátt þá er hægt að líta á populisma sem einhvers konar fúkyrði yfir lýðræðishyggju. Svona fúkyrði yfir það að stjórnmálamaður vilji gera það sem að fólkið í landinu vill. Right? Og ákveðin hátt þá skil ég það sjónarmið. Í þeim skilningi að ég aðhyllist beint lýðræði. Mér finnst að fólkið sem verður fyrir ákvörðunum eigi rétt á því að taka þátt í þeim ákvörðunum upp að því marki sem að er skynsamlegt og lýðræðislegt. Og lýðræði er ekki einfallega það að allir kjósi allt meðan í mann. Það þarf að vera prósess, það þarf að vera formlegt. Formið skiptir máli. Það skiptir máli að fólk viti að hverju það gangi. Það skiptir máli að það viti hvernig það eigi að hafa aðgang að ákvarðanatöku. Það skiptir máli að sé fyrirfram ákveði hvað niðurstaðan þýðir. Ekkert að þessu er tilfelli til dæmis í Brexit meðan í mann. Mér finnst það ekki mjög lýðræðislegt sem þar gerðist vegna þess að fólk vissi ekkert hvað var að kjósum út úr ESB eða inn í eða vera áfram inn í ESB. Sko, alveg ágætt eflaust sjónarmið beggja megin, en ef þú veist ekki hvað það er, ef þú þekkir ekki afleiðingarnar af því sem þú ert að ákveða, þá legg ég til að ákvörðunarvald þitt sé mjög skert. Og við sjáum bröltið núna í kringum Brexit, núna ef það á að vera samningu við ESB eða ekki samningu við ESB.
hvenær voru kjósendur spurður út í þetta? Þeir voru ekkert spurður út í þetta, en það fylgdi ekki spurningunum, en spurningin var óskýr. Og hún var óskýr, en hún var ekki formleg. Það var skoðanakönnun, þegar allt kemur til alls. Þannig ég vil að beint lýðræði sé formlegt, það sé skýrt hverjar afleiðingarna séu. Hérna er frumvarp. Það er þetta og þetta og þetta og þetta sem stendur í því frumvarpi. Ef þú segir já, þá verður þetta að lögum. Ef þú segir nei, þá verður þetta ekki að lögum. Þannig á þetta að vera. Það á að vera formlegt, það á að vera fast. Það þýði eitthvað. Og sömuleiðis átt að vita fyrirfram hvernig þú eigir að fá að taka þátt í ákvörðunarferlinu. Ég meina, ferðu með 5.000 eða 10.000 undirskriftir til forseta og biður hann góðfúslega að hafna því að samþykkja lög eða hvað, ég meina, kemstu nógu mikið í fréttirnar eða skrifa nógu mikla greinar eða gera fólk nógu reitt, kannski átt að vera með nógu stór mótmæli eða eitthvað þýmlíkt til þess að fá að greiða atkvæði eitthvað tiltekið mál. En ef þú veist það ekki fyrirfram, að þá legg ég til að réttur þinn til að taka ákvörðunina sé skertur. Þetta þarf að vera skýrt. Þess vegna er prýðileg lausn meðan ég mann í frumvarpi stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum þar sem er kveðið á að 10% kjósenda geti kallað eftir bindandi þjóðaratkvæðagreiðslu mál sem Alþingi hefur samþykkt. Þá liggur fyrir tillagan hver hún er, hvað jáið þýðir, hvað neiið þýðir. Það liggur fyrir hversu margar undirskriftir þurfa að vera. Það þyrfti að setja lög til að skýra hvernig skildi safna þeim saman og skila þeim inn og allt það. Og þá er það formlegt og skýrt og þá er það lýðræðislegt. En mér finnst það ekki lýðræðislegt að hoppa upp á kassa og æpa yfir fólk eitthvað sem er vinsælt til þess að upphefja sjálfa sig eða einhverja tiltekna hugmynd. Mér finnst ekki endilega eitthvað rosalega slæmt við það. Ég meina, það er ekki eitt og sér eitthvað slæmt við það að fólk upphefja sjálft sig eða og hvað það einhverjar hugmyndir. En mér finnst ekki að það er að vera leiðin til þess að stjórna landi eða setja lög. Það er ekki nógu formlegt, það er ekki jafnt aðgengi að slíkum aðferðum. Þannig ef populismi snýst bara það að höfða til vinsælda, reyna að segja það sem að aðrir kinka kolli við og vilja elta þig til að ná, þá er ekki vissum að það sé gott fyrirbæri. En beint lýðræði, klárlega, alla leið og ekkert mál, enda mjög einföld og hóvær og sjálfsögð hugmynd að mínu mati. Meirum það síðar, ger ég ráð fyrir. En svona nýlega, þá hefur hugtakið populismi verið svolítið skilgreint á ákveðin hátt. Og ég fletti þessu ágæta hugtaki og það virðist ekki vera tilnein einhver svona skýr skilgreining sem allir eru sammála Fólk er með misjafnar skilgreiningar á því, eins og mörgum ismum, en það sem að virðist vera átt við núna þegar vera að tala popúlískar hreyfingar eins og íslensku þjóðfylkinguna og stundum er miðflokkurinn kallar popúlískur og Trump og Geert Wilders og sá hópur, það krú eða hvað við að kalla það ágæta fólk. Já, það er mjög sjálflega ágæta fólk reyndar. Það sem er átt við þá er yfirleitt að hlutunum er sett upp á ákveðin hátt. Það er þú, það er pöpullinn, það er almenningur, það er alþýðan annars vegar og síðan elíta einhvers konar hins vegar. Nú er allur gangur á því hvernig fólk skilgreinir síðan þessa alþýðu og elítuna. En það sem að ég sé sameiginlegt með Trump, miðflokknum, íslensku þjóðfylkingunni, Geert Wilders og öllum þeim komur að segja svona, þeim öflum er að þau setja hlutina alltaf upp í andstæðinga. Það er alltaf góður kall og vondur kall. Annað sem ég tek eftir er að hlutir snúast að því að virðist miklu meira hugrekki og festu og eitthvað svoleiðis og styrk. Miklu frekar heldur en það að kannski hafa rétt fyrir sér eða presentera staðrindina rétt eða eitthvað þýmlíkt. Það er alveg sérstaklega mikill skortur á akademískri nálgun í allri þeirri pólitík finnst mér. Reyndar, það finnst mér oft vera bara beinunnis andstig á akademískri hugsun innan sumra þessara hreyfinga. Þetta er náttúrulega ekki allt eins. Ég meina, miðflokkurinn er ekki alveg Donald Trump, sko. En þetta er fílingur sem ég fæ að allavega og selða ekkert dýrar en það. Ok? En
það samt alveg hluti af stjórnmálum eins og við höfum þekkt þau í raun og veru alltaf. Það hefur aldrei verið mjög akademísk nálgun gagnvart stjórnmálum. Það hefur alltaf verið einhvern veginn svona þannig að stóri sterki kallinn, hann fer upp á kassa og hann segir, ég þoli ekki hvernig þið farið illa með ykkur og ég get bjargað ykkur. Þið getið ekki, en þess að það elítan þann úti, það vonda fólkið og það að kúga ykkur, en ég hef hugrekkið og ég hef styrkin til þess að klástu þessa elítu fyrir ykkur alþýðuna. Þetta náttúrulega klassísk svona ræða í stjórnmálasögunni, gerir ég ráð fyrir og hægt að líta ansi mikið bæði til vinstri og hægri þegar kemur að því og miðjunar reyndar ef út í það farið. En ég held ekki að þetta sé einskorað við hægri eða vinstri eða miðjuna eða einu sinni fólk sem hafnar skalanum. Ég held bara að þetta sé eitthvað sem er kannski óhjákvæmilega hluti af pólitík en mér finnst ekki mega vera of mikið af þessu. Pólitík má ekki fara að snúast bara þetta í það minnsta. Lýðræðið sem er hugsjón fyrir mér snýst ekki þetta að finna einhvern ofbúslega sterkan og hugrakkan leiðtoga sem ætlar að hjálpa mér að sigrast á óvinnum mínum. Það er ekki það sem ég hugsa þegar ég hugsa lýðræði. Þegar ég hugsa lýðræðis hugsununa þá hugsa ég með mér vel rökstuddar, vel rannsakaðar ákvarðanir sem eru teknar yfirvegað af fullt af fólki sem nýtir hvort annað til þess að komast að réttri niðurstöðu, svona allavega sem er réttast niðurstöðu og auðvitað er ekkit alltaf rétt eða röng niðurstöða en það er hægt að reyna að búi til ferli sem að nálgast hana allavega meira en aðrar og það er alltaf leiðtogan gegn elítunni sé ég ekki sem neina lausn á því. Ég fatta ekki hvernig það kerfi, ef við komum að kalla það á einhvern veginn að leiða samfélag í betri átt. Þá eru komið sterka hugrakka leiðtogan, svo hann orðið leiðtogur, ok, að búið að sparka út elítunni og hvað svo? Nú allar góðu hugmyndinar hans, auðvitað. Og hver er þá orðin og elítan? Þetta er svolítið sem að fyrir í tauganar á mig við hugtækið populisma eins og það er átt við allavega svona nú til dags. En svo kannski heyrist og þá er ég ekkit alveg með öll þessi hugtök á hreinu ef nokkur þeirra. Ég ætla að hætta mér út í þriðja sem að ég ætla að leyfa mér að kalla nationalisma. Ekki þjóðernishyggju, heldur nationalisma. Og ástæðan fyrir því að ég vil nota það orð er vegna þess að þjóðernishyggja er eiginlega pínu frátekið, finnst mér, fyrir það sem að ég ætla að fjalla allavega. Og mér finnst öll þessi orð, minnst ekkert er að vera þannig að við getum einfallega að skrifa niður á blað svona er populismi, eða svona er globalismi, eða svona er nationalismi. Þannig að ég er að nota öll þessi hugtök svona, hvað maður að segja, óskýrt, laust, í ákveðinu þoku. Þannig að mér er sjálfum ekki ljóst nákvæmlega hvað þessi hugtök þýða og ég veit bara að fólk er með það misjafna sín á þessi hugtök að þau verða alltaf óskýr í umræðinni. Það liggur í eðli þess að við séum ekki sammála það hvað þessi orð þýða. Þannig að núna ætla ég að nota hugtakið nationalismi svona kannski í ákveðinu þoku. Bara leiðu mér aðeins að koma svo frá mér. Það eru nokkra leiðir til þess að líta á nationalisma. Eitt af því er að líta á það sem þjóðernishyggju. Eitthvað sem ég hygg að fæstir Íslendingar hefðu mikið út á að setja. Vegna þess að Íslendingar eru alveg óbúslega miklir þjóðernissinnar og hafa verið lengi, mjög lengi. Og kemur í raun og veru út frá því að við urðum sjálfstæð frá Danmörku og ægilega ánað með það að fá að ráða okkar eigin málum sem er gríðarlega mikilvægur réttur. Ég held að það sé ekkit mikill ágreiningur það á Íslandi. Fólk svona djókar með það stundum að við hefðum aldrei átt að fara frá Danmörku. Ég er ekkit vissum að mjög mörgum sé alvara meðvísamt. Allavega ekki ég. Mér finnst æðislegt að við séum, og sjálfsagt að við séum sjálfstæð þjóð og á þann hátt er ég nationalisti, held ég, kannski. En síðan er aðra leiðir til að sjá það. Og það er kannski þegar þjóðernið, það að vera Íslendingur er farið að skipta meira máli heldur en einhver önnur svona grunngildi eins og til dæmis
frelsi eða líf eða lýðræði. Og mér finnst alveg þess virðið að velta fyrir sér ef við fengjum valið þetta er kaldhæðin í þessari spurningu, en ef við fengjum valið að vera sjálfstætt ríki en ófrjálst eða ósjálfstætt ríki og frjálst, hvort myndi fólk velja? Hvað myndi íslenska þjóðin velja? Og vitið hvað? Ég er ekki alveg viss. Ég hugsa það færi eftir því hvaða frelsi við verum að tala Íslendingar að mínum mati eru almennt ekkert voða mikið fyrir frelsi, þeir svona umbyrða svona láta sig hafa það að fólk sé frjálst til að gera hluti sem að flestum finnst í lagi. Það er eiginlega þannig. Meira að segja samkynhneigð og kvenréttindi er einhvern veginn svona réttindi sem komu fram þegar samfélagið var búið að svona velta sér voðalega mikið fyrir sér og leggja allt niður á borðin og svona einhvern veginn góðfúslega samþykja það að samfélagið skildi nú umbera það að samkynhneigðir skildu vera hluti af þessu samfélagi líka og konur. Og þetta ýmislegt eftir í þeirri baráttu eins og allt fólk veit sem að hefur eitthvað komið nálægt henni. En það sko þegar maður hugsa þjóðernishyggju á borð við það sem að kannski gerðist á fyrri hluta 20. aldar í Þýskalandi, ekki endilega það sem flestir Íslendingar myndu kenna sig við eða kæra sig að vera kenndir við, eðlilega. En það var klárlega þjóðernishyggja, það var klárlega nationalismi í sinni grófustu og myrkustu mynd. Ég hugsa svona, það skásta sem við höfum hérna á Íslandi til þess að lýsa rótunum eða grunnunum að slíkum nationalisma er stundum kallað þjóðremba, sem er kannski á einn hátt einhvers konar fúkirði yfir þjóðernishyggju, það má vera, en þjóðremba er svona, þegar fólk svona gerir mikið úr því ég er Íslendingur og er þess vegna mikilvægur og merkilegur en einhver annar. Og mér finnst það ekki mjög harkalegt orð, mér finnst það virka svona svo karlremba eða kvenremba, þetta er svona, ég veit það ekki, maður myndi ekkit endilega nenna að úthúða einhverjum sem að sýnir þjóðrembu á opinberum vettvangi, þetta er svona löstur myndi ég segja, frekar heldur en einhver ægileg synd, sko. Mér er svona kannski svo kjánaskapur eða frekja. Maður nennir ekki að eyða eitthvað svakalegu púður í að díla við frekju og kjánaskap í fólki eða þjóðrembu. Það er allt í lagi að fólk séu smá þjóðrembur, það er allt í lagi, skilur. En það er náttúrulega ekki í lagi þegar nationalismin, hvort sem við köllum það þjóðernishyggju eða þjóðrembu, er farin að ganga á grundvallar réttindin sem við ættum öll líka að vera sammála gagnvart öðru fólki. Og svona ef það er einhverjir sjálfstillaðir nationalistar eða sjálfstillaðar þjóðrembur að hlusta, þá finnst mér líklegt að þið, ágæta fólk, hafið verið kallað rasista einhver tímann. Og rasismi er líka svona hugtak sem er eins og eiginlega allir ismar. Erfitt einhvern veginn að segja nákvæmlega hvað það sé. Fólk er ekkert sammála nákvæmlega hvað það sé, eins og ætti að vera skýrt af umræðinni. Guð minn góður. En mér finnst við aðeins þurfa að tala rasisma, ekki endilega vegna þess að það sé svo mikið kynþáttahatur í sjálfu sér á Íslandi í svona þeim algjörlega klifta og skortna skilningi. Vandinn er þessi. Ef við spyrjum okkur að því og núna liggur á að skoða crazy hugmyndir, ok, spyrjum okkur aðeins að því hvað nákvæmlega er það sem að við höfum á móti rasisma, þú veist, klifta og skorna hugtakinu, bara það hvítur maður hati svartan mann eða svartur maður hati hvítan mann, þú veist, hvað er það við þetta sem okkur finnst rangt? Það er eitthvað sem okkur finnst flestum og næstum í öllum rangt sem gerir það að verkum að fólk sem er oft kallað rasistar þola það ekki. Þau hata það. Þau þola ekki að vera kölluð rasistar. Af hverju ekki? Og ég er með nokkrar tillögur.
Ég held að það sé vegna þess að þegar við segjum rasismi, þá hugsa fólk sjálfkrafa um kynþátt og ég held reyndar að það hugsi sérstaklega um litarhátt, húðlit, hreinlega. Og fólk veit að annað fólk getur ekkit að því gert að vera svona eða hins á litin. Maður fæðist bara með einhvern lit og þú ert bara með hann nema til koma einhverjir húðsjúkdómar sem maður vill heldur ekki fá. Þannig að fólk er til í að fyrirgefa það í ákveðnum skilningi og það er til í að svona umbera það að einhver get ekki að því gert að vera einhvern veginn öðruvís á litin eða að vera einhvern veginn vera einhverjum öðrum kynþætti. Ég held að flesti skilji þetta og ég held að þetta sé ástæðan fyrir því að fólk sem er kallað rasistar þolir ekki að vera kallað rasistar. En það sem er raunverulega að rasisma er ekki það að einn sé bleikur og hinn sé brúnn. Það sem er að við rasisma er að hann tekur af fólki einstaklingin í sér. Að þegar einhver sem tilheyrir hópi, segjum brúna fólkinu, ætlar að skara fram úr, að þá sé það tekið af þeim einstaklingi vegna þess að hann er fordæmdur. Það er ákveðið fyrirfram að þessi einstaklingur, hann geti ekki orðið lögfræðingur eða læknir eða stjórnmálamaður vegna þess að hann er brúnn. Og hann getur náttúrulega ekki verið eitthvað annað heldur brúnn, þannig að svo sem að ætla fólki að umbera það svo sem að brúnn maður verði lögfræðingur eða læknir eða stjórnmálamaður. En það sem er vont við rasisma er það að við tökum af fólki réttinn til þess að skína á sínum eigin forsendum. Þetta er raun og veru ákveðin tegund af einstaklingshyggju myndi ég halda, svona frjálshyggju tegund í antirasismanum allavega eins og ég skil hann og er antirasisti vegna þess að mér finnst grundvallaratriði í mannlegu samfélagi að við leyfum öllum að skína á sínum eigin forsendum. Nú, stundum er sagt af fólki sem er kallað rasistar að þetta sé ekki rasismi, þetta sé staðreyndir. Hér er tölfræði, gerðu svo vel. Tölfræði að múslimar eru svona hins einn og gyðingar eru svona hins einn og eitthvað svona. Þú veist, alltaf þegar samfélög hafa einhvern veginn skipt fólki niður í hópa þá hefur verið einhver tölfræðilegur munur á þeim hópum og það er óhjákvæmilegt vegna þess að fólki er í greinamun á þessum hópum. Þannig að segjum sem dæmi, svona mjög skýrt dæmi sem að sést mikið í Bandaríkjunum að brúna fólki það býr í hverfum þar sem að eru eiturefni í veggjunum og lélegir skólar og léleg heilbrigðisþjónusta og fá tækifæri á meðan ljóslitaða fólki, það er í góðum hverjum þar sem er ekki eiturefni í veggjunum og það fær lán fyrir húsinu sínu, góð lán, en ekki vond lán eins og hinum megin. Það kemst í almennilega skóla á því, þá auðvitað sérðu tölfræðilegan mun á þessum hópum. En hvað ef einstaklingur kemur fram og er með góðar einkunnir og er bara fjandi klár og duglegur og er ekki í neinum glæpum og það er sagt við viðkomandi nei, ég ætla ekki að ráða þig, reyndar ætla ekki einu sinni fá því viðtal vegna þess að þú ert brúnn á litin. Þetta ætti að stinga alla, þessi hugmynd að fordæma fólk svona. Og athugið að þetta kemur því ekkit við hvort að brúni liturinn sé valkvæmur eða ekki. Og nú skal ég aðeins tala vini okkar múslimana. Vegna þess að þegar umræðan þetta kemur hérna á Íslandi einhverju kallaður rasisti og viðkomandi segir nei, þetta er ekki rasismi, þetta eru trúarbrögð, það er ekki kynþáttur. Ok, allt í lagi, veistu hvað? Flott. Svona alveg lagatæknilega séð skilji hvað átt að við. En þú ert að fremja sama glæpinn. Þú ert að fremja sömu syndina. Þú ert að dæma eitthvað fyrirfram fyrir eitt einkenni sem kemur þeim ekkert við sem þú ert að leita að. Og við höfum einfallega ekkert betra orð í íslensku máli til að lýsa þessari hegðun heldur en rasisma og þess vegna ertu kallaður rasisti. Þóttu sért ekki strangt til tekið að forminu til að tala kynþátt eða litarhátt var það að gera það sama og okkur öllum finnst rangt við rasisma. Annars finnst mér líka alveg þess virði að velta fyrir sér. Ég meina, ef maður er alltaf kallaður eitthvað sem manni finnst ósanngjarnt, er ekki
er ekki sanngjarnt að velta því bara aðeins fyrir sér? Ég meina, ok, núna er ég sennilega kallar globalisti, rosa mikið af ákveðinni kreðsu, hugtak sem að, ég meina, eftir í hvernig þú skilur það, ég hef ekki mikið við aðtuga, ég vissulega aðhyllist alþjóðahyggju, mér finnst frelsið gott, þar af leiðandi er ég hlindur ferðafrelsi upp að skynsamlegum mörkum, tjáningafrelsi og bara frelsi almennt, en ef þú setur upp í grímu heims yfir á það sinna, þá er ég ekki globalisti, ég er ekki á því að það er neitt að ráða yfir öllum heiminum, hvorki þingni einræðisherra, skilur, mér finnst það bara ekki góð hugmynd, mér finnst það mjög góð hugmynd ef það er frelsi og lýðræði allstaðar og já, mér finnst það mjög góð hugmynd, þannig að ég er globalisti í þeim skilningi, en allavega, ef ég kalla það globalisti, áður en ég veit einu sinni hvað hugtakið þýðir, þá er ekki sjálfkrafa móðgaður yfir, ég hef svona veltið fyrir mér, kannski er ég globalisti. Kannski er eitthvað sem ég segi sem að gefur öðrum þá hugmynd að ég sé globalisti. Og jafnvel ef þau misskilja það, þá kannski er samt einhver smávælur sannleikur í því. Þá er ég kannski að segja eitthvað sem samræmist þeirra hugmyndum hvað globalisti sé. Þannig að þegar þú ert kallaður eða kölluð rasisti, veltu fyrir þér hvers vegna. Ég ætla aftur alveg yfir í byrjunina. Það er mjög auðvelt að taka öll þessi hugtök og einfaldlega setja því upp í eitthvað svona skýrar skilgreiningar, eitthvað sem að ég ákveð bara. Ég get alveg skrifað niður svona hvað mér finnst vera rasismi, hvað mér finnst vera populismi og svo get ég alveg tekið mig til og bölvað öllum öðrum sem mér finnst vera rasistar eða populistar eða hvað sem er. En eftir stendur að við erum ekki alveg sammála öll þessi hugtök og það eitt og sér gerir þau óskýr í eðli sínu. Því orð þýða ekki neitt nema það sem við erum sammála þau þýði. Það er nú vandinn við flest þessi isma orða. Það er ekki tilfellið þess að verða þau óskýr og henta mjög illa til tjáningar. Þannig að móti langar mig líka að segja við fólkið sem er mikið í því að kalla aðra rasista, kannski ertu ekki að koma skilaboðunum þínum á framfæri. Ef sá sem les orðin þín skilur þau öðruvísi heldur en þú meinar þau, þá getur verið betra að nota einhver önnur orð. Bara til þess að koma tjáningun á framfæri. Þetta er algjörlega praktísk atriði. Mér langaði að henda því út við tækifærið. Ég minni bara á það, við búum í rosalega skrýtnum heimi og það þarf svo sem ekki að fara út í skammtafræðina til þess. Mannfólk er mjög skrítið, því betur sem að skoða það, því skrítnara verður það eiginlega. Það er hægt að vera illa við það, það er hægt að vera vel við það líka. Mér er svona í meginatriðum vel við það, ekki alltaf verði að viðurkenna, en yfirleitt. Ég reyna að láta mig líða vel með það allavega, hvað best ég get. En við verðum að taka það með inn í reikningin, þegar við tölum við hvort annað og hvort annað.